Mak. Di ma Mak ambiak tadi ko? Mak, anu, banda. Banda. Kama Mak, kama Mak bawa? Pulang lai. Suami ndak ado doh? Ndak ado. Sorang tingga? Oh. Ndak ado, Pak. Anak bara urang? Hah? Anak nde bara urang? Duo. Duo? Yo. Dah di ma kini? Sekolah. Sekolah. Masih sekolah anak? Ya. Bara umua tu? Ngenek baru, SMP baru. Anak SMP baru? Umua nde bara? 50. 50 ah. Masa yo anak SMP baru? Cucu. Cucu, cucu. Oh. Bara dapek dek nde? Kadang ciek, dapeknyo. Ciek apo ko? Ciek bajunyo. Iko ndak, iko ko sadua kalau dikalian bara dapek pitih ko? 1.000 rupiah. Bara? 1.000 rupiah. 1.000. 1.000 masih sado 1.000. Maha lo. Ini cayo, Pak, dah. Oh, tadi lah ado dapek pitih lun? Ndak ado dah. Oh. Tu. Biaya sahari iduik bara? Ndak ado. Ndak, maksudnyo sahari. Sahari ko bara biaya, misalnyo bali bareh, bali lauak, bara sahari? Inyo, iko yo nyo. Bara abih pitih tu, bali lauak, bali bareh? 20 ah. 20 ah? Lah bali bareh tu? 20 ribu nyo? Ya. Oh. Alun ado dapek lai? Ha. Kini wak agiah Mak untuak bali bareh deh. Ha. Bali bareh, bali bareh, bali lauak. Ha, lai, bali lai. Puaso kini, Mak. Ha? Awak puaso kini, Mak. Puaso? Ya. Alhamdulillah. Sumbayang lai? Lai. Alhamdulillah. Patang ni, nak disuruh patang, lai dulunyo. Di ma? Surang lai dengan ati. Oh. Itu jo. Oh. Ya. Ko, Mak pambali bareh deh. Dah. Ya. Ya. Bali bareh, bali lauak deh. Ya. Lah, elok deh. Ya. Sekolah, sekolah, sekolah. Hah? Sekolah. Iyo. Amak sabananyo lah istirahat ko, umua lah 60 ha. Pi baa lai, ya? Sia ma buat? Sia ma, sia magiah biaya, ya? Ya. Iyolah. Sekolah, sekolah anak. Iyolah, lah, elok deh, Mak, deh. Ya. Mudah-mudahan sehat je, ya. Ya. Ya.